Felly, Patrymau sydd wedi dal yr golwg, mae lot o Patrymau ar y stryd fawr yn holl siopau, a bob safon o'r stryd fawr yn ogystal â'r siopau annibynnol. A so fi sy'n Gaerdydd ar y penwythnos yn siopa, a mae rai fi wedi, oedd jyst gallu mynd mewn I siop a gweld y patrwm yn golygu bod chi'n gallu matcho'r lliwiau, pethau. A dyna fi'n credu beth mae pobl yn ffindo'n anodd iawn pan chi'n prynu ar y we. Chi'n gweld rhywbeth, chi'n trio matcho fel lliw arall, pan maen nhw'n cyrraedd, dyn nhw ddim byd tebyg o ran lliw. Felly, a fod y gynta sy'n ni fyna ni rhyw Hayley. Hayley'n gwisgo dillad o Goose Island. A mae Hayley eitha ffurfiol mewn ffordd, oherwydd gallai fe'n gwisgo hwn i'r gweithle. Felly, ni'n cychwyn gyda'r jacket blazer du neis fan hyn. Ond mae hon wedyn wrth ben tunic I ni'n gael o hon adeg mae'r flwyddyn, oherwydd chi'n gwisgo trwser neu leggings o dani. Goose Island, fel ni'n gwybod, yn gwmni Cymraeg. Maen nhw hefyd, mae siop dyn nhw'n Llandilo, mae siop dyn nhw'n y Bont Fain, mae siop dyn nhw'n y Mwmbles, ond hefyd, chi'n gallu cael label Goose Island trwy Gymru gyfan am bellach. Wow. Maen nhw'n gwerthu bob man. So maen nhw'n cynllunio'r dillad, cael nhw wedi creu tramor. Gwrs, Hayley yw gwyneb Goose Island, so ddim pwrpasol bod hi'n gwisgo'r dillad heddi. Beth fi'n gofyn hyn yw'r print yma fan hyn, y print paisley yma. Mae'r dylanwad yn dod o Asia yn gryf ar hon. Mae'r tunic yn gred, gallwch chi'n dod I belt, os chi'n moyn bach fwy o siap. Fel o'n i'n gweud, chi'n gwisgo I nawr fan hyn gyda'r leggings. Os chi ddim ond dod I jacket, beth am dod I jumper neu cardigan mawr llac ar ei ffenni hefyd. Mae gymaint o wahanol ffyrdd o'i gwisgo. Ac wrth gwrs, Gwanwyn nesa, bydd hon yn ffrog fych fernis. Dim ond bod chi digon cyffyrddus I ddangos eich coesau. Bydd hon yn gret wedyn Gwanwyn a haf nesa, enwedig pallai sy'ch chi'n dod I paro jeans gwyn dy fe, a sandalau gwyn. Ie, mae'r lliwiau neis, mae'r lliwiau cyfoethog iawn ar un, os e? Wel, wedys ti'n gynharach, Anna, ti'n meddwl bod ti'n mewn ffrog print iddi, ond ti ddim wedi gwisgo I os da bryd. Ond mae'n jyst yn golygu bod nhw ddim yn mynd as o'n ffasiwn. Llwch chi wisgo nhw'n y gael, lle ti'n gwisgo nhw'n yr haf, mae bob math o ffyrdd o'i gwisgo nhw'n, ti fe? Yna beth sy'n bwysig, a fi'n cadw pregethu, mae'n bwysig bod ni'n gwisgo a gwisgo i'n dillad, boes bod ni ddim jyst yn gwaredu pethau ar ôl cwpl o fisoedd. Na, bendant. Diolch yn fawr, Hayley. Nesa nawr, mae dyn ni Nest. A fan hyn, wedi mynd at Ted Baker. A reswm wedi mynd at Ted Baker oherwydd o'n i moyn chwilio dillad oedd yn mynd I bara am blynyddau yn y cwpwrdd dillad a heb hynny yn golygu bod nhw ddim yn dyddio. A gyda Ted Baker, mae rai fi gyfaddau mae'r dillad yn ddrud. Ond, mae rai fi wedi hefyd, mae safon anhygoel i'r defnydd I hun a'r gweithuriaid. O'n i'n edrych yn ofalus iawn ar y pethau yma cyn just dod â nhw. A myna wir I stwff merched a dynion achos dwi'n licio. Odi, yn bendant, mae'r safon yn wych. Os chi gallu affwrddo I brynu fe, dim pawb sydd gallu. Mae opsiynau ar y stryd fawr sy'n llawer ratach. Wrth gwrs, am heddi, byddai'n dangos gyda hon. Beth oeddi wneud, oeddi wneud jumper a ffrog o'r casgliad. Sim rhaid I chi wneud hynny. Nes, just cod y jumper ychydig, I ni gael gweld flash bach cyflym. Ffrog yw hon, ffrog vest top. So mae wedi cynllunio I gael rhywbeth wedi dod I ar ei thraws adeg mae'r flwyddyn. Oedd cardigan plaen neu jacedi, a jacket fi wisgodd Hayley, yn gret gyda'r ffrog. Ond ni ma'n cymysgu'r patrymau heddi, felly y patrwm hyfryd fan hyn, stan ni yn y jwmper, gyda'r ffrog, wisgo hon fel sgurt. Y bag gwyrdd wedyn, cwmni Cyn sy'n rhan o John Lewis, 65 byd am fag lleder. Lot o liwiau diddorol fan'na, oedd yn mynd yn gret gyda popeth. Sioper rata'r stryd fawr, boys. Mae'n anodd iawn ddod o hyd y gwahanol lliwiau. Mae lot o lliw du, lliw brown o gwmpas, ond o'n i'n gwneud anodd iawn cael lot o liwiau I fynd gyda'r dillad. Ac wedyn, mynd lawr at y boots, gan bod fi wedi gwario gyment yn Ted Baker yn John Lewis, nes I benderfynu reit, mae rai fi cael alian nôl rwle. Felly, 29 pint o Patrymau yw'r boots, a gryndwch nawr, boys, mae rein yn edrych llawer mwy drud. O'n i am Rein yn edrych llawer mwy drud na 29 pint. O'n i jyst wedi ofyn ti, boots Ted Baker, mae rein wedi costi. Yn bendant fanna, petai fi wedi gweithio ti, Ted Baker, ond gallai just, mae rai fi gyfaddau, look oedd I bod fi'n cael boots yn yr un llew. O'n I ddim yn gwybod bod rein yn Patrymau, nes bod fi wedi bod yn y ddwy chwilo. Ond, bendant, os dwi'n wario hyn ar y dillad, gyda llaw, ffrog llewisbyr, gret ar gyfer yr haf eto. A gwerth nodi sy'n rhywun yn gwario ar pilyn drud o ddilla, fel si sôn, gwisgo, pound per we, fel ti ddweud bod tro. Pound per we, boys, pound per we, ond fe. Diolch yn fawr I chi nes. Diolch. Ac yn ola nawr, mae dyn ni Asia yn modelu, a fi wedi mynd am y lliwiau fan hyn. Mae rai fi wedi, yn y penwythnos, o'n i'n siopa gyda client yn Gaerdydd. Hynny'n golygu bod fi mas I helpu rwy'n I ddewis dillad ar ei gyfer ei wardrobe. A weles i'r ffrog yma yn white stuff. Nawr, fi'n gwybod adre, mae lot o bobl yn mynd fod yn fans o cwmni white stuff. Mae rai fi gyfaddau y pryn iawn I fi wedi dangos ar pnawn da.
Ond fan hyn, nath y print yn haro'n sythes i trwy'r drws a gweld y lliwiau hyfryd yma. Oherwydd, gallwch chi gymysgu'r ffrog yma gyda gymaint o printiadau eraill. Mae bob math o bethau mynd i fynd gyda nhw. Wedyn, nes i ddewis y sgarff oedd yn yr un lliw, ond y patrwm bach yn wahanol, fel bod ni'n cael bach o clash. Cyferbyniad, rint y sgarff a'r ffrog sy'n neud y bach yn ddiddorol. A os nid i jyst tynnu'r sgarff yn rhydd i ni, a chi'n gweld wedyn, mae'r ffrog yn ei hun yn ddigon, boys. Os chi ddim moyn gwario y 25.91 ychwanegol am y sgarff, mae'r ffrog yn ddigon ar ben ei hun a byddai'n gret gyda sgarff glas, sgarff khaki, sgarff maroon, wedi bod yn lwcus iawn gyda'r bag unwaith eto, a fi wedi gwneud yr un peth gyda'r sgidiau fan hyn. Ni wedi cadw prisiau'r sgidiau llawer mwy resymol, 28 pint i ni wedi talu am rhain wedyn. Nag 18 pint mae'n blin dy fi am rhain unwaith eto o Patrymau. Ie, mae lliwiau hefyd yn dal llygach, so mae print yn fawr hefyd ydi. Odi, a mae lliwiau eitha hydrefol yn perthyn. Yr fath o ffrog chi'n mynd i wisgo. O'n i'n siopa gyda prif athrawes, oedd yn mynd i wisgo ddi fyny'r ysgol, ond mae gymaint o lefydd gallwch chi wisgo, mae manylion hyfryd. Gallai jyst wedi un peth sydd wedi siomi fi ar y stryd fawr gyda'r siopau mawr yma dillad pryd. Oedd y dillad wedi rychu yn ofnadw ar yr hanger. Hynny'n golygu, ond nhw ddim wedi cael ei stimo yn cael ei paratoi cyn dod i mas. Pan wy'n talu am bris resymol, enwedig dros cantbynt am pilyn o ddillad sydd yn dod o siop, yn bendant dwy ddim moyn bod hwnna wedi rychu gymaint bod e'n gwario 3/4 awr i fi smwddo un peth fan hyn heddi. Hwnna ddim yn dda, Ond ti'n meddwl chwaith, dwi'n helpu gwerthu'r dar o ddillad i. Os ti'n edrych ar y hanger, ti'n godi fe'n rhywbeth. A gallai jyst dweud, pethau chi'n mynd siop annibynnol yn talu cantbynt am pilyn o ddillad, bydde hwnna wedi cael ei stimo wedi baratoi cyn bod e ar llawr y siop.